Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RSO r midiya ite Bangladecor zongolor more kiyé ki gorí diyé de? Galor more ekka mask bani bani, galor more plasta lagai lagai Bangladecor zobin tottú azad gorá no foribó. Tottú Bangladecor zobin azad gorá no foribó. Tuáñra Bangladecor border hañsa hañsa zongole zongole hone guru fakarar, hone sol fakarar, hottú cúna candile manúic farar, hone bormatti manúic ókkol Mogor dunguratte farar de, dóri dóri tiañ fuiza sulai loiba, cúna sulai loiba, hone guru fakarar, guru gún hári loiba. Ei zalem or fin zalem ókkol Sudane, ba hala RSO. Hé? Tuáñra RSO maincóre hemayot goró hoddúr unis? Hailla dóko mari felilo nomaz foitte zade manúic ókkore. Gotá hailla dóko nomaz foitte zade maincóre guli mari dilo tuáñra RSO ye. Ei zalem or fin zalem ókkol. Ere zongolor more tiyai dina zare tui ere bala bacon de tor, tuáñra no sine de maincé. Tore eturi zindat asór de beci. Beci diri ne tor teng hañsaiye Sudanir fua. Kiyór bacon de ere tuáñra RSO re añára public e no sini de. Tui tuáñra Bangladecor midim more, tui kiyór media gorde hankir foinol? Hé? Ora RSA ore kurbani gore goijje sona bole. Totte RSA nam kele dara bole kurbani zere goribo goruk RSA. Mone miri bidire goruk, mone Bangladece goruk, mone Arkanor zobinot goruk, zere goribo goruk. Tui loi ki baza ase RSA loi? Alar foin hala ol. Sudanir dahai, Sudanir tablet biyari, mokot tabbe kol Sudanir foin ol. Sudanir gotá hailla manúic nomaz foitte guli mari diye RSO ye. Hankir fosen media gorte tore, tor muk denni aicce Sudanir tore hone maf goribo. Alar futa hala. RSA khelaf, RSA khelaf dere dere abas tuli din hi, khelaf mati noyot. RSA khelaf, khelaf kol hotá kol tuli de, tuáñra RSO maincé. Hinor khelaf no rukot. E Sudanir fua hala. Sudanir fua tuáñra zolom tinge Sudanir foinol hala, futa hala. Tui 15 bosór Bangladecot aiyé bole tui Arkanot ki sinot? Ki sinot ki goribi tui ere Arkanot? Ma boine bodola loibole tiyai de Bangladecor miri. Tor mare sudi belai re, tor mare sudot de ne re, halar, hala ol Bangladecor. Hankir foinol, inore gail don bale, inore zete gail diba to sob óibo riya. Zete gail diba to sob. Gail dile guna hodo ni, inore gail dile sob óibo diri. Ar inore ze mari, inore ze mari diba re. Inore ze jahannamot fosa bari de jonnoti. Kale mujahid no de. Mujahidore, mujahid kore inore añgul tuli uçá hotá hoi no fare. Añgul tuli hotá hoile añgul híbar, híbar uçá tontorani, tontorani tái no faribo kiyamot more. Mujahid ore harami nozore de añgul tule. Mujahid kore inore harami nozore de añgul tule. Kiyamot more añgul híbar tontorani uçá bodot gori no fariba dibi. Inore mari félaiye de jonnot faiba dibi, RSO kutta inore. Inore ze durot fai durot mari félo, mari félo, kutta ókkole. Añí Saudi Arob Mokka táki, Arkanor address óilde añí Mongdur. Toi aijja Junor 4 tarik, 6 mac, 2026 eriya. Toi aijja beci zoruri, important, kiyá zenna gowa Abdullah Maruf Tabbe, añára fura Rohingya koumor hók loiyóre daiye gorí sofor gorá diyé de. Te itar babote kessú hotá hoiyum. E hálar fua to duniyat mare honikka, añí falana zagat así en hoiyóre, hoiyóre no aiyóre. Te ekka hoiyóre aibálla boriyóre beci zorurot óiye. Te báiyain aib no dóijjo, kiyá dalalor fua, tabber fua, hotá no buzó. Te ita eddo sóiyi no solor, itar maye halle zur diyé de, kintu óiye de óite fare. Zenna uggwá Abdullah Maruf Tabbe, añárar re Saudi Arob mare Rohingyare fura beggúnore taba goriyóre giyói de, sofor gorá diyé de, e sura itar hotá hoiddé eriya. Te ar hitar fuañti zedukkún sáti ókkol accíl, hankir fuain ókkol, te onora hoi faro, GRC ya jaliyatot. Te hálar fuainde de hono thikana no dibo. Te onora hono báiyainde zodi aro Abdullah Maruf Tabber hono ya Pakistanot ya Turkiyat, Te Pakistan asé hoódde yíanor ekkán sabut asé, bas sabut no fair, mani ítar hono abas ya íte honikka giyé de, aiccé de, zaiyé de, hono sabut nai uá. Te yíanolla hono honikka bái inde ya Pakistanot ók, ya Turkiyat ók, e tabber fua, Abdullah Maruf tabbe, hítar hono thíkana onora zodi foódde óile meherbani gorí ero gurufot mare hono bái inde hoi aiba buli ero ummid gorír. Te hánkir fuare zoruri lager, kiya hítar bafe dil buli hoilde, añí didde en hoilde uá ekama, e hánkir fuare yíanolla hámaha ítare zoruri lager, hítar bafe íte añí didde en hoilde ekama, tebol mare kil mari ero, ar hítar fuañti odún zenar fuain accíl, Abdullah, ki hoó, Kamal Afalatun tara, onora hoi faro, Mannamar Kamal Afalatun, ar hítar bái Hobicca, Rocid, yá baade aró bout bái en ókkol accíl endilla, zenar fuain, in to baharal in eçé asé hísabe ítaralla fore buaiyum de zai, incállah. Tara ki zindigi bór ki eçé tái faribó né, eçé de kessú gorí no faribó. Ki eçé to hoi faro, eçé Kurani sazen hísabe. Toi beci zoruri báiyain, Abdullah Maruf tabber onora zodi ero honike thíkana zodi foódde óile meherbani gorí ero onora hóbora hóbori hoi aiba. Toi hálar fore duniyat mare adde yar hítar fuzzi ain óite hítar hono family hono incállah basi no faribó. Hono basi faribó de en no, bas luhai táikke hísabe honikka añí falana zagat así endilla hoi ero basi no uçér hísabe, noile etodine to bout ham ói zaito goi. Toi onora to hoi faro oinno decor mare keén gorí fare de, fare ne no fare, onora to beggúne zano de ere bútore. Toi kiya íte hánkir fua, ítar maye tarare háttú loiye yían to Allah betor zane. Baki kiya fura koumore dhufai giyé goi, fura koumor hók loi ero luksán óiye, fura mozlum koumor hók ókkol hái felaiyé. Onora zano de ere bútore. Toi héndilla haiwanor nosol ókkol beca beci asé de hoi faro jaliyatot, te hálain to ehón luhai táikke sur gorí, sur gorí, sur gorí táikke. Toi jaliyatot mare hono báiyain beggúnor no, kessú bála maincór fuzzi ain asé. Allaye tarare hefazot rakók, hámica sóiyi ham goríbolla, koumolla. Toi híyan toufik dan gorók tarare. Toi endilla hóraf nosolor rasta íba no dórók. Híyan hoiyum zin bála maincór fuzzi ain asé. Te hítara incállah koumore ódode bála ham, koumolla bála ham gorí zaibo. Híyan hoiyum. Toi endilla hodún zenar fuain ókkol zine añárar koumore, fura koumore borbadi rasta mare liyaiccé, luksani mare liyaiccé, onora zano de héçe bútore, hoi faro de héçe bútore, e Abdullah Maruf tabbe, ar hodún to jahannamot mari giyé goi, onora hoi faro, beca beci endilla cóitan ókkol mori giyé de onora zano. Toi baki zin Abdullah Maruf to aijjó zinda asé, baharal marait moitte buli ero to hámaha hóbora hóbori aito. Toi onora báiyaindóttu arekbar request gorir, te hánkir fua íte zodi ero honikka zodi asé de óile onora ya Pakistan ók ya Turkiya ók, diyan decóre target goijjé. Toi íte ya Turkiya óite fare ya Pakistan. Añí ene tarforeyo malumat kessú kessú uroinna hóbor eriya Pakistanor Darul Ulum Islamabad mare. Te héçe endilla ódode society asé, héçe bútore asé buli hoódde bone, kintu no nele tonele. Héndilla yo malumat gorí saidde héçe uroinna hóbor ende endilla asé. Toi neelile to alhamdulillah ítar hédin hanor gura mare ítar moot óibo incállah. Kiya íte fura koumore adde íte hánkir fuaye Saudi Arab mare ze tabbigiri gorí giyé, ze tabbigiri goijjé, onora to eddur no zano, kiya añí zeddur zani hoi fari, onora no zane hísabe kiya hítar fuañti zin hodún tabbe, amatte hítar tabbe hodún accíl, hítar funda fuain hodún accíl. Te hotá onora to hoi faro, Kamal Afazon tara hítar lal fua accíl de onora hoi faro. Te e hé zanar fuain ine fura koumore luksán goijjé. Te yíanolla buli onora báiyainde ze zintú faro intú Abdullah Maruf Tabber thíkanagan, fon só, honíkka fodde óile diyaiba buli ere ummid. Arkanot noóile but óite, Thailandot zara añjjere íin óite, kontiniyar mazé bori ainnere íin óite, endilla no fara, duk goriba endilla no fara foribo. Endilla zodi buzor foin táito, Malaysia mazé aijja añára Rohingyar bodnam no óito. Beggúne duk íba faiyóre aiccé de. Ar e fuaye hoódde hísabe 20-25 bosór, 30 bosór óiye gorí manúic íine hísabot soler. Ehón guru nuwa nuwa aiccé de, 2-4 bosór, 6 bosór óiye de, e manúic íin tará tengar talor mazé miri no bazer. Oba, natong dibo né, siyol dibo né, átot háru dibo né, hoto dilla hácca hácca fen filibo né, tali maijja, tali maijja jim bombi filibo né, ene tuáñra saiyó na. Ere aró Bormar kat baz uta finibo, ere sega sega funore, engeri sega sega ŋaribo né, inte e decor maincé no deker buli buzi niki? Iín dukká manúic buli hoór, iín bañci buri aiccé buli hoór, iín solasol kalla endilla. Ene? Ó Allah, Allah no gorábo. Government e zodi ekkena gori public ore zodi eri diye hoile, clear saf gori félaibo añárare public e. Ehón Malaysiar public e añárare bilkul di no fare. Bilkul kole bilkul dile kole añára calak thík nai de. Eén hoilum dilla. Kacca kacca jim bombi finiba, tali maijja bombi finiba, hanot natong diba, átor mazé hora diba, tarfore dore katiba zuta dur finiba, sega sega ŋariba, ar noito kile dore, iya dore, bazuwa biroti dore lungi ekka finne, kussa bani ore. Hé? Ó, dada, Arkanor mazé finne finne gonji wa biroti diye, otti dore lungi finne, kussa loi, ar lungi loi. Tóile durottú bel kéla no dito ar. Mane ekkena gori zodi government zodi eri diye hoile, ei añárare Moge ki iya goijje, yattu bar dobol zulum goribo eri molai. Molai añárare dei no fare. Sing hode so ya, Sing Kristan. Inor hono nam bodnam kissú nai. Nica háiyore fori táke, ekzon ekzon maramari dile, ó lal. Tuáñra dekó bala, añí de bout dekí. Ítarar hono molai, hono ítarar futu mari de nai, hono Facebook, YouTube tuli de nai, hono police case de nai. Uza añára dinne. Hé? Añára zator na nica no há. Ar ei Singor zator maiyafuain ekka ekka utar lage ite, itar lage ite no dage. Bana sirif hora fata bunda uggwá loi zindani gore de, hora fata bunda uggwá. Ki bái, ói de nica hái fori táile táile, ó noóile ói ham gori aner, hora fata bunda ibá loi hín zai de napi, napi ekkana gori diye de, muri somore de doli toli ene abar ei zara hora fata fani indi borot hái felle. Bas zindegani tarar. Ó no cúna, no hábo, no kissú. Bera biri zonor fúañti gorer duk. To añárar Islam amare birire duk gore, birir ham ehón zaiz nai de manilam. To biri ibare ham no diye baide, biri ibare izzot tui ibare biri iba no táke. Biri iba bar dole zago, ei police bale zai na, ei gaza maiyafuainor kes. Ei gaza gor girise kes. Police bale zaile mottor inda hore ya. Ere ya biya cádi dilla buli ya, zare kissú kare permission tarmission nale de za fore ya, añára tina police za. Ehón to biya cádi ora, ene? Biya cádi óile ekka hábo saile gom eri ya, ere de, ya kala kum tala kumi nati kerengal rengal no gori no fare dilla. Cóitani gore, cóitani gore no, ekka hábo san tala go fore. Hábo san tala go tiya lo de no ya. Te hábo san no laile mono kua fore de ki ar hábo san la sodde engole biya cádi. Tui de biya de gore boi homasalla. Biccác zemani police ókkol dibo homac, homac táibo re. Matibar gal nai. To hoó na? No, ami ze, homac táne, homac táne kene hoilam, amatte neka gori dibar, neka gori dibar, biya cádi dibar time, biya cádi dir. Hodo tuáñrar Rohingya, ingore tore dire, oi, computer te tani, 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 tani dakáile hode, mor duty céc ói zaibo goi, ar zon duty aibar pore tore dahá foribo modde. Kale tuáñra biya cádi inor more hono iya nai. Guarantee nai, hondin zaibo goi maibo iba. Direct endilla hoó, e biccác de mane. Tui corom lage, in balengot zaile endilla biya cádi, biya cádi habos pottor wani nalai ta zaile, in hoó de ya. Ó bái re dire kondam re to Korongi police boicce gole de hara tamasa. Ó bái, tara ze tara police balengot zo habos pottor no laiba, tara tuáñra hoi fariba. Hondilla re in, ken corom lage holla bare mika gori ta fore. né? Kemon mori adare resik gorótti becara sóre yere horum fuisa di, abba 1000 tiañ de surok, abba 500 tiañ de surok, sóre ye to ite becara. Mane? Zindagani gor, zindagani cúndor gor, gori bela te biya goijjé to. Tui zodi ulla sida tittom mittok ikká ikká goribi, taimor uore bát no nanibi, gumot fori taibi, ite zodi duiyar fere fere le beraibe gom no? Bibi Asiya Feraunor, Feraunor loi kengori zindagani goijjé, Feraunor tibare hóraf óiye de tor beraiba. Ze biri zorgoi, ze berati zorgoi, biri ibare hoidde, tor beraiba Feraunor tibare hóraf óiye de ne? Asiya ye Feraunor loi kengori zindagani goijjé? Asiya ye Feraunor loi kengori zindagani goijjé? Tui aun kai ar age tai no parot, jonnot faite mone hoile, ubai ar uggwá loi, ar zon loi dibe, berari, itar 5 maicca, 3 maicca fua uggwá loi zorgoi ferot. Tal no bái, tal no. Í fulis bale no zaile hoi fare diri bái. Ó bái re, tore futu un dahái neng gore, gore, kumbuta gore dahái neng gore, to, tapai, inci, tapai, tamade, tamade inci yang gua gore. Mane? Ó, bare kissú kissú ere sin gori da fulis ókkol asé, ei ze, ei hisabe, ei tar hó diriya. Mane? Ó, bare, er mui tang de zaga to fulis uggwá asé ya. Ei, itara dahán dar, hailla lak paiyong. Mui ende tara dahán diri, hor, mui, ar kan zaga, ar uggwá sekkena pinda gori dile bole. Te ite be, ite egara nosiyot gore de fulis ite egala fele tare cúndor sollo, cúndor táikko, bondan modde táikko. Tuáñra bidecót aiccó de, dec iyanot more tuáñra cúndor táikko, dece de fare de sollo, enan kela wan. Te hore bale gomor, ar tuáñra Rohingyar kes gore, ekdin tuáñra miyan mui hoi farom, er biya cadi habos, habos no lage bela za gore diya, more er ho fulise. Ete corom lage, miyan de corom lage. Ene do hoilum tara gota haile. Bái, ekka subscribe gori solo ni, cúndor gori solo. Ekkana zone hona honi no goijjo. Toi biri giyé goi diri, biri giyé goi ibare murubbi ore, alem murubbi turubbi loi dakiso. Ar ze bái óile zor, bái iba tuáñr beci bul. Ekzone ainná biri fua ferot no sor, lezor goi. Ar moloi neha bare dor de, moloi ba zase ze no gori bare neha bare dor. Tuáñra alem ulare hoó zar, meherbani gori, gom gori zase ze gori bade maifua neha bare ba buli. Ar maifua iba zodi neha bare le tuáñr Arkan loi ba ma baba ekna sule contact gori bade. Iya maifua italla accé loi ne, italla difari ode ne, naki ar uggwá berate de accé de, naki ainnáre ar zone, naki itate sur gori aiyé gori, ene gom gori zase ze gori bare neha diyo. Ami buzi faijjí buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.